Ingdeng 48 KSA ameipi kecheng. Diphu Semsonsing Ingti chikimo mirbiri athengno along APHLC asong pen ingdeng 111 kechok Ru Semsonsing Ingti mahang kethek arni katalon. Ingdeng 111 kechok Ru Semsonsing Ingti mahang kethek arni Howraghat College along katalon. Monsing Rongpi aphan niphai throksi ajo pangthek thekthe atum apran armutdet. Kardom, pini Prime Time thanbang pini neli Malin Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Thang niphai throksi arni, lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo, Hanjanglangso along ASDC Riso Ejang Chingrum Amei pemanpon. Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Rajendra Rongpi ahin pen mei chariponsi mei ingthurpon. Sarupathar ahavar Riso Ejang atum aphan Karbi Anglong arlo ASDC nangkeman mate nangkeplang nangkok aphuthak aphurkimo chethan chepareponsi non ove kimi Riso Ejang atum khei longri longpat apharman kachesong kejapon nangji aphuthak chethan chimumponsi non kevangji kilik apor ahut ASDC asong Longphli LAC along tame kilik kachepahaidun unji aphan lamthe chethan cheparepon. Adunthu abarim EM Rongpi ahin pen Riso Ejang kedo-an ta kevangpet pen ASDC asong aphrang ason kapangtangpon thuji aphan Riso Ejang aphan choningri pedopon. Lapen Riso Ejang henlo ajat asai along ta jakong kethenei pu alamthe jaitekang. Patumi labangso Riso Ejang kachingrum amei along non kevangji Thangthang 11 arni ASDC Sarupathar Youth Front Committee kesengponji aphan apor arni cheparaipon. Labangso amei along kachetongdun manpeng aluhi Kensing Teron, ASDC BDC chunbang Ramsing Rongpi, BDC Central Committee saiklembang Mohon Rongpi, Mephu Sarupathar Constituency, Rajkumar Risaili, Central Committee saiklembangphu lapen Theodore Momin, Central Committee saiklembangphu atum chetongdun. Borpathar pen Jotnosing Bey, 365 News, India. Semsonsing Ingti Chingthur Amei NGO atum pen chepatirpiponsi ingdeng 111 Ru Semsonsing Ingti mahang kethek arni Howraghat College along talonpon. Ru Semsonsing Ingti asu Jeremy Ingti ahin pen Ru Semsonsing Ingti akumlin kaselamponji aphan long-e ta patumi sompon. Labangso mahang kethek katalonpon amei along kachetongdun lakha 18 Howraghat Legislative Assembly Constituency MLA Joyram Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi lapen Ru Semsonsing Ingti asu Mary Monjir Ingtipi lapen adon arap atum chetongdun. Adunthu college kacharli osomar atum aphan Ru Semsonsing Ingti akai alamo thanponsi mei ingsamjin pen pachunpon. Howraghat pen Rubising Hanse, cherap chetodun Vuthung Aji pen Anand Bey, 365 News, India. I am very happy on the 111th birth anniversary of my late grandfather, laying of the foundation stone so that the statue can be installed. I am very happy that they have chosen Howraghat College, a place where students come and go every year. It will be a reminder for them for the vision of my late grandfather, Semsonsing Ingti. Also, I would like to see that the statue will be completed on time and the installation will happen hopefully very soon. Then how you feel, sir, today? I feel very happy that they have installed. I'm very happy also that it has chosen this college. I'm thankful to our principal who has given a space that the statue can be installed in the near future. Then how you have feel about Bokolia Police Station keparlong kang Patradisa along Bhomkuru arni ajo pangthek thekthe atum kechok ketheng pen Monsing Rongpi pu abangphu aphan apran armutdet. Labangso alam ke alam kopai kelangno abangphu karlitang Monsing Rongpi arta 45 lapen Patradisa Barilong Tokbi arong amekar pusi pangthekpon. Labangso alam ke puthot police asaikhi atum chinidunsi kithitang arpum rimponsi Diphu an postmortem aphan nangpalelo lapen adai kedo atum aphan ri kurukponbomlo pusi Bokolia Police asaikhi atum pen than pachinipon. Howraghat pen Rubising Hanse, 365 News, India. Arni ke-ong ong kopen mani pen lason kachelang selet pini do-ik ma? Ave, jata ave. Abang ave dei. Te nangli hem pen tuve ko-an apor lo nangkebar ke? Nangkebar ke ning sam jinjin apor lo nangkebar ke. Tuve abang hem chevang. Tuve abang hem chevang-edetlo dei. Ingting e apor he, ingting te thang e apor he. Asa alam ala an pen lo kevang ke. Anke nelitum ladak ason khudun ladi ke nelitum chinine mati. Amatsi non adap si akhobor karjulong si anke nelitum kechevang long si. Te labangso ladak la nangli hem asor aphan kapathi mate adai kedo atum aphan an aphan nanglitum ahin pen kopilo ningje kangtung ke? Lahai ke nep-ik-et nangpo la, neli hem asor arong pen nep-ik-et nangpo lake. La Karbi Anglong, Karbi Anglong alangtum chinghon he sa alangtum lason kevilo po, lasi ansose lason thor badla nanglitum en thek nangpo. Jonghe chokche thomkep ta monit apran armut den nangli. Police aphan hodai nanglang un. Oh, hote rong. Hem ta, ahem asor, ahem asor. Jonghe ta thengji chokji kita theng hoi hoi nai. Ta nai mati kok ta nang kok kita nang bikok, anke nelitum chevangji ke mati. Arong hem asor aphan chehang nai asi ne nai mati. Chehang aphan si lason ne nai mati lan. Non ke nelitum dak Karbi aron ta do. Itum Karbi aron keklem nai ta do, lata khorcha nangkokji, lasi latum ke keklem, kechokche atum aphansi laso atangka kakhoros nai horman ta nangpo, ansi pador nangpo. Lakha 25 Nilip constituency arlo Nilip Press Club abitung pen chepatirpi ponsi patumi ingdeng 111 Ru Semson Sing Ingti mahang kethek arni talon pon. Labangso katalon ajaimek adap milur kai ponsi mei ingthur pon. Nilip Press Club meiphu Semson Ingti, adunthu bidisar Elison Timung ahin pen Ru Semson Sing Ingti akai alamo thihek pen kachetongdun arat atum aphan than pachini ponsi Ru Semson Sing Ingti ason khei aphan kachesongpi asai amilur kaiketa pekar ponver nangji pu alam jai pon. Nilip pen Moses Teron, 365 News, India. APHLC Vothatlangso LA angkang ameiphu Bikram Hanse pen japonsi Thangthang niphai 8 adap porphai 10 apor Krungjeng pathu aklam along APHLC asong pen ingdeng 111 kechok Ru Semson Sing Ingti mahang kethek arni katalon pon. Bangso along ongdung kethe kiding atum chetongdun. Diphu pen Deboram Kathar, 365 News India. Semson Sing Ingti amahang ningkan 111 keplenglo, pini ke February 8, 2021. Pining an ke itum Ru Semson Sing Ingti alangli amahang kethek ningkan 111 aningkan lo. Labangso katalon pon aphan pini ladak Krungjeng aklam along, pathu aklam along ilitum mei kedeng pon, alanglitum initiative en ponlo. Thangthang niphai 8 adap porphai 10 apor Diphu Semson Sing Ingti chikimo mirbiri athengno along APHLC asong pen ingdeng 111 kechok Ru Semson Sing Ingti mahang kethek arni katalon pon. Bangso ingdeng 111 Semson Sing Ingti mahang kethek arni katalon pon along APHLC lamjai sarpo pen kethan pon ke Ru Semson Sing Ingti mahang kethek arni ke Thangthang niphai 8 arni henlo. Lasi bangso arni ke alongtin office, school along seta kesang arni pu pera Ru Semson Sing Ingti alamo si chethan pon nangji. Lapen pini ason ke Ru Semson Sing Ingti akumlin along ke alir acham pensi pedo nangji apotlo. Bonta non Karbi Anglong Autonomous Council atum ke klemkledet. Lasi netum klem pangthir ponpo pusi APHLC Organizing Secretary Kursing Timung pen than pon. Diphu pen Deboram Kathar, 365 News, India. Ning kangsam kavedet asonsi ilitum chetheklong, asonsi theklong nangkokpo. Athe alangli amir bari along ke pini asonson abang ke tur-et do-et nangji apotlo. Laso abang asap ilitum ning duk ason dokoklo. Neli kamathadam, ilitum la APHLC pen kamathadam abang ke. Athe alangli jongsi ilitum a-Karbi Anglong a-district evanpipe ehangpidunde pulote ilitum pini council tame chari longledetji. Ilitum Karbi Anglong puta itum chipu longledetji. Seta pini Education is our right, stopping sabotage on educational right is our fight pu athepi riponsi KSA asong ingdeng 48 ningkan isek ameipi Dokmoka havar Sirdharampur Nurak Pathu aklam along paman pon. Thangthang niphai throksi pen ahin ahin pen kevang KSA Branch, Regional lapen Central Committee anchot kalisi Reception Committee abangphu bangphi atum chingrumsi amen chethap pon rinti. Lasonsi patumi adap porphai nerkep apor malom KSA dunmeiphu Budho Terang kacherapdun pen song ameiphu Bijoy Bey arideng pen song alama ingthurpon. Laso aphi karlitang atum akarjong chomrong me kepadodun longverji aphan KSA kongchunbang Thangsing Timung pen kachikimo amilur kai pangchengponsi songjapo songjapi atum chikimo amilur thorponlo. Education is our right, stopping sabotage on educational right is our fight pu athepi kachingvaiji aphan KSA ameiphu Bijoy Bey pen chepahemphuponsi porphai krehini apor malom pen kachingvai pangchengpon. Bangso kachingvai ahut border aphuthak West Karbi Anglong alongri along Commerce and Science stream abang avelang lasi kepangni serakji along chingvai chingsaiponpo lapen Diphu along kedo AUDC tame kethirthip mate full-fledged university kapangniponji aphanta council kachari lapen AUDC authority atum pen chingvaiponpo puta thanpon. Anerlo porphai isi ra chitim malom pen puthot meiphu Bijoy Bey pen mei chariponthusi student open session padoponthu. Bangso student open session along alhi sarpo aman pen AUDC along Pro Vice Chancellor Professor Doctor Sivasis Biswa chetongdunsi lo kacharli abangphu bangphi lapen song kachari atum aphan bidi sore pidun lapen ning pathedun. Manpeng aluhi aman pen Karbi Anglong SP Debojit Deuri, KSA bidisar Philip Taro, Leon Engleng, Muniram Tokbi atum pen danglok penang an asong ameiphu kongchunbang lapen manpeng kedo atum chetongdunsi ardi pidun. Thangthang niphai throksi arni Bithung Rengthama constituency arlo APHLC asong pen mei dengpon. Bangso along Youth Wings lapen Women Wings ta sengpon lapen Chongkan PS pen Hanthor PS pacheton pen booth committee ta sengponthu. Pini abirta lapu-an si kangton iklo, ajo kardom.